Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен студире Екатерина Фомина сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Нумай тӗллеве пурнӑҫа кӗртме май пур. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Олег Николаев пирӗн эфирта ҫирӗплетрӗ. Вӑрҫӑри паттӑрлӑх, ӗҫлӗ паттӑрлӑх истори архивӗнче Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалланӑ курав уҫӑлчӗ. Пур ҫӗрте те хастар Шупашкарта ҫулталӑк хӗрарӑмӗ конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗршывӑн пӗр вӗҫӗнчен тепӗр вӗҫне Элӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ каччӑ ультрамарафон чупать. Чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ ӗҫ-пуҫ «Пӗрле» ятпа иртӗ. Кун пирки уява хатӗрленессипе ӗҫлекен ушкӑн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Ҫулталӑк тӑршшӗпех ветерансем, депутатсем, волонтерсем шкул ачисемпе тӗл пулса истори урокӗсем ирттерӗҫ. Ятарлӑ фильм та хатӗрлеҫҫӗ. Уяв ӗҫ-пуҫӗ пуш уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Чебоксары арена пӑр керменӗнче районсемпе хуласен парадӗнчен пуҫланӗ. Пӗтӗм тӗнчери балет фестивальне, Молгород ҫамрӑксен форумне, Шупашкарти кино фестивальне те Чӑваш автономийӗн юбилейӗпе ҫыхӑнтарӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Мускавра иртекен чӑваш культурин кунӗсен программине хатӗрлессипе малалла ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнчи уяв эрни Иванов скверӗнче Нарспи мюзикл кӑтартнипе уҫӑлӗ. Ҫав кунсенчех Чӑваш наци музейӗнче «Золотая россыпь веков» наци костюмӗн фестивалӗ пуҫланӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хӑнасем республикӑна тӗрлӗ ҫулпа килессине шута илсе районсемпе хуласене пӗр евӗрлӗ илемлетмеллине каларӗ. Ҫавӑн пекех тавар туса кӑларакансен те юбилей логотипне продукцире усӑ курмалла. Шупашкар хули йӗркеленнипе 550 ҫул пулнине йӗркеллӗ ирттертӗмӗр. Питӗ хитре эпир пряниксем кӑлартӑмӑр, тортсем кӑлартӑмӑр. Пирӗн ума тӗллевсем лартаҫҫӗ. Эпир вӑл тӗллевсене пурнӑҫлама тӑрӑшатпӑр вӑхӑтра. Экономика аталанӑвӗ правительствӑри улшӑнусем бюджет пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Олег Николаев Чӑваш радио иртнӗ тӳрӗ эфир вӑхӑтӗнче каласа кӑтартрӗ. Регион ертӳҫин тилхепине тытнӑ хыҫҫӑн пирӗн патӑрта хӑнара вӑл пӗрремӗш хут пулчӗ. Эпир Олег Николаевран палӑртнӑ тӗллевсене мӗнле майпа пурнӑҫа кӗртессипе кӑсӑклантӑмӑр. Вӗсен шутӗнче ҫынсен тупӑшне ӳстересси, халӑх пурнӑҫне лайӑхлатасси. Тӗллевсем пирки калас пулсан, халӑх тупӑшне ӳстересси, халӑх пурнӑҫ шайне ылмаштарасси ку, паллах, ман тӗллевсем мар. Ку Раҫҫей Федераци Президенчӗн тӗллевӗсем. Вӑл пире пурне те ҫавӑн пек тӗллевсем лартса панӑ, ҫавӑнпа та пирӗн ҫав тӗллевсене пурнӑҫа кӗртсе пырас тесе ӗҫе йӗркелесе пырасси чӑн малтан. Ҫавӑнпа та ҫав ҫак япаласене Чӑваш Республикинче йӗркелес енӗпе ӗҫе эпир пуҫӑнсанах ӗҫле пуҫларӑмӑр. Ку енӗпе мӗн тума ӳкертӗмӗр эпир ҫак уйӑх ытла хушшинче? Ку, паллах, эсӗр илтнӗ ӗнтӗ, эпир ҫак прожиточный минимума тек чакармалла мар туса хутӑмӑр. Мӗншӗн тесен Раҫҫей Федераци законодательстви пире ҫавӑн пек май парать. Тӗрлӗ енлӗ социаллӑ тӳлевсене 200 ытла Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынна эпир юлашки виҫӗ ҫул хушшине индексаци туса патӑмӑр. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫак укҫасене халӑх илет. Паллах, ҫак пӑртак ҫак укҫасем пысӑкланнине вӗсем туйса илеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне эпир экономика аслӑ канашне туса хутӑмӑр. Пирӗн тӗп тӗллев, паллах, ҫак экономикӑна аталантарасси. Мӗншӗн тесен экономикӑна аталантарсан эпир чӑн малтан паллах, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тума пултаратпӑр. Ҫак ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулсассӑн пирӗн, паллах, бюджет системине налуксем нумайрах пулаҫ. Ҫак налуксем нумайрах пулсан эпир тӗрлӗ енлӗ социаллӑ ыйтусене, ҫул-йӗр тата ытти япаласене ҫӗнӗрен тума пултаратпӑр. Тӗп тӗллев каларӑм ӗнтӗ экономикӑна аталантарасси. Ку ӗнтӗ, паллах, пӗтӗм енлӗ пулмалла. Унсӑр пуҫне ял хуҫалӑхра ӗҫлекен ҫынсене валли, ялта пурӑнакан ҫынсем валли, кам ялта пурӑнма каясшӑн, ҫав ҫынсем валли тӗрлӗ енлӗ ҫӑмӑллӑхсем палӑртса хутӑмӑр. Техникӑна илнӗ чухне, ҫӗнӗ фермӑсем строить тунӑ чухне тата ытти ял хуҫалӑхӗнче ӗҫсене туса пынӑ чухне субсидисемпе, тӗрлӗ енлӗ компенсацисене парса ҫынсене ҫак, мӗнле каламалла, паянхи ял хуҫалӑх ӗҫӗ пысӑк тухӑҫлӑ пултӑр, ҫавӑнта пысӑк тӳлевлӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулччӑр тесе пӗрре. Пӗрремӗш япаласене палӑртса хӑвартӑм. Иккӗмӗш, ял хуҫалӑхне аталантарас енӗпе комплекслӑ программа Раҫҫей Федерацийӗнче. Ҫак программӑра пур ял ипотеки. Кам ялта ҫурт-йӗр тӑвасшӑн, вӗсене Раҫҫей Федераци укҫипе 3%-пала ипотека параҫҫӗ. Хӑвӑн ҫуртна тархасшӑн тӑвӑр. Эпир хамӑр енчен ҫак ипотекӑна 1,1% таранччен чакарасшӑн ӗнтӗ, тӗрлӗ енлӗ категорисем ҫынсене валли. Ку паллах ҫамрӑк специалистсем, врачсем, учительсем, агрономсем, кам ял хуҫалӑхне кайса хӑйӗн пурнӑҫне ял хуҫалӑхпа, ял вырӑнӗпе малалла ҫыхӑнтарасшӑн, ҫав ҫынсене валли ҫавӑн пек пӗчӗк ставкӑпа ипотека туса вӗсен пурнӑҫ шайне ӳстерме май парасшӑн. Кунта, паллах, эпир ҫак ӗҫсене паянхи ял хуҫалӑхра ӗҫлекен тӗрлӗ предприятисемпе пӗрле йӗркелесе пырасшӑн. Вот калӑпӑр, Альдеевская агрофирма предприятие хӑйсен предприятинче ӗҫлекенсем валли темҫе вунӑ ҫурт тӑвасси пирки палӑртса хунӑ. Вот эпир как раз ҫак предприятипе пӗрле хамӑр вӑйсене пӗрле хушсан питӗ интереслӗ проект тума пултаратпӑр. Паллах, унсӑр пуҫне тата нумай йышӑнусем йышӑнса ӗлкӗрнӗ, нумай плансене палӑртса хунӑ. Ҫавӑнпа та ҫывӑх вӑхӑтра нумай япала пирки татах каласа парӑпӑр-ха. Олег Алексеевич, ҫак тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме вӗсене хушма укҫа-тенкӗ те бюджетран кирлӗ-ҫке-ха. Бюджетра мӗнле укҫа-тенкӗ ҫителӗклӗ-и? Укҫа, паллах, нихҫан та пӗтӗм япалана та тума ҫитмест. Вӑл мӗнле калама тоже ҫырман закон темелле-ши ӗнтӗ ҫавӑн пек япала. Анчах та приоритетсем лартса хурсан, паллах, вот ҫак япаласене веҫех тума пулать. Ку пӗрремӗш. Иккӗмӗш, шел пулин те, эпир ҫак вунӑ социаллӑ экономика енӗпе япӑх регионсем шутне кӗнӗ. Ку япӑх япала пӗр енчен, мӗншӗн тесен япӑххисем шутне пире кӗнӗ. Анчах та ҫак вунӑ региона ҫывӑх вӑхӑтра ҫӳлтен укҫа уйӑрса параҫ. Шӑп та ак ҫак эпир мӗн пирки калаҫатпӑр, ҫак япаласене пурнӑҫа кӗртсе пыма. Унсӑр пуҫне, енчен те эпир ҫак хамӑра умра лартнӑ тӗллевсене лайӑх пурнӑҫа кӗртсе пырсассӑн, ҫак 5 миллиард хальлӗхе уйӑрса параҫ, ҫак 5 миллиард ҫумне тепӗр 5 миллиард хушма пултараҫ. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗплӗн хатӗрленсе хӑвӑрт пурнӑҫа кӗртсе пырсассӑн ҫак тӗллевсене пирӗн питӗ, питӗ пысӑк шанӑҫсем пур. Ҫителӗклӗ мар пулсан та нумай укҫа ҫак тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме илме май пур. Вести интервью кӑларӑма пирӗн телерадиокомпани сайтӗнче курма та, итлеме те пултаратӑр. Россия канал эфирӗнче вӑл ҫитес шӑматкун пуш уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче сакӑр сехетре пулӗ. Чӑваш Республикин истори архивӗн ҫӗнӗ ҫуртӗнче вӑрҫӑри паттӑрлӑх, ӗҫлӗ паттӑрлӑх ятпа астӑвӑмпа мухтавлӑх ҫулне халалланӑ курав уҫӑлчӗ. Унти паха документсемпе Алексей Енейкин паллашрӗ. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫин историне ваттисем лайӑх астӑваҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑру вара каласа панисем тӑрӑх вуласа тата фильмсем урлӑ пӗлет. Ҫӗнтерӗвӗн 75 ҫулне халалланӑ курав пуриншӗн те паха тупра вырӑнӗнче. Кунта ҫӗршыври чи йывӑр вӑхӑтсене асра тытма пулӑшакан документсемпе паллашма пулать. Акӑ сӑмахран шартлама сивӗре Сӑр юханшывӗ хӗрринче халӑх чавнӑ окопсен планӗ. Архив докуменчӗсенче ҫак ӗҫе хутшӑннӑ ҫынсен хӑш-пӗр хушамачӗсем тухаҫҫӗ тата ҫак ӗҫе колхозсене хушнӑ пулнӑ. Ҫак куравра распоряженисем, указанисем, постановленисем пур. Ку ӗҫре питӗ нумай халӑх хутшӑннӑ. Вӑйпитти арҫынсем вӑрҫа кайса пӗтнӗ пулсан, ку ӗҫре ытларах хӗрарӑмсем, ҫамрӑк ачасем те ӗҫленӗ. Документсемпе паллашнӑ май вӗсен ӗҫ условине те пӗлме пулать. Вунӑ сехетрен кая мар ӗҫленӗ. Апат-ҫимӗҫ енчен колхозсем тивӗҫтереймен. Тӑхӑнмалли тумтир те чаплах пулман. Кунта халӑх тылра асапланса ҫул-йӗр тунине тата вӑрман каснине кӑтартакан документсем пур. Ҫак пинте тӑхӑрҫӗр хӗрӗх тӑваттӑмӗш ҫулти сӑн ӳкерчӗкре сӑмахран Улатӑрти трактористсем вӑрҫӑ аркатнӑ Сталинград хулине тирпейлеме кайнине куратпӑр. Салтаксем вӑрҫӑран ҫырнӑ ҫырусене вара куҫҫульсӗр вулама та ҫук. Ак ман алра ҫыру. Кӑна ҫырнӑ салтак хӑйӗн ҫемйине пӗлтерет, пирӗн ҫӗнтерӳ кунӗ ҫитни ҫинчен. Вун пиллӗкмӗш майра пинте тӑхӑрҫӗр хӗрӗх пиллӗкмӗш ҫулта. Ҫак хумханмасӑр вулама та ҫук, тытса тӑма та хумханмасӑр калама та ҫук. Мӗншӗн тесен ҫакӑнта эсир те куратӑр пулмалла. Кӑна ӗнтӗ куҫҫульпе савӑнса ҫырнӑ. Ҫакӑнта ӗнтӗ куҫҫуль юхни те курӑнать. Ку ӗнтӗ пӗр ҫыру кӑна мар, пирӗн питӗ нумай ун пек ҫырусем. Историк пулнӑ май калама пултаратӑп, ҫав ҫырусемпе кӑна, ҫав открыткӑсемпе кӑна чӑн-чӑн диссертаци те ҫырма пултаратпӑр. Кӗнекесем ҫырма пулать. Тек ҫавӑн пек вӑрҫӑсем ан пулччӑр. Пирӗн ӗнтӗ ҫӗршывсен хушшинче хӑнана кӑна кайса ҫӳремелле пултӑр. Ҫӗнтерӗве туптанӑ ҫӗршыв историне упракан хутсем пирӗн халӑхшӑн халӗ уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем чӑнлӑха суйса ҫырма памӗҫ. Курава уҫма килнисен йышӗнче истори архивне парне тӑвакансем те пулчӗҫ. 82 ҫулти Анатолий Агафонов, сӑмахран, ял историйӗпе ҫарта пулнӑ салтаксем ҫинчен, ҫавӑн пекех вӑрҫӑ ачисене халалласа кӗнекесем ҫырать. Вӗсене ӗмӗр упрама архива парнелерӗ вӑл. Вӑрҫӑ ҫулӗсене асӑнма пурнӑҫа пурӑнса ирттернӗ хам таврари, хам ҫуралнӑ ял, хам ҫуралнӑ таврари ялсен историне ҫырса пӗрремӗшпе иккӗмӗш кӗнеке кӑлартӑм. Пуҫласа Нареке Малый Хундурла. Мӗн пур ӗнтӗ эпӗ пысӑк калӑпӑшлӑ кӗнекесем 3 кӑлартӑм. Кунта иккӗшне пӗрне малтан патӑмӑр. По приказу Родины, по зову долга Афганистан ҫинчен. Ҫамрӑк поколени усӑ куртӑр, вулатчӑр, паллашчӑр тӗплӗнрех пирӗн пурнӑҫ ҫинчен. Республикӑри архивсем халӗ халӑхран вӑрҫӑпа ҫыхӑннӑ документсене хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Екатерина Янгалакова. Шупашкарта ҫулталӑк хӗрарӑмӗ конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Ӑна виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн тӗп хулари уйрӑмӗ ирттерет. Залра вӗрентекенсем, тухтӑрсем, нумай ачаллӑ амӑшсем, тӗрлӗ предприятипе организаци ертӳҫисем. Татьяна Волкова 17 ҫул ытла педагогикӑра тӑрӑшать. 4 ҫул ӗнтӗ республикӑри культура училищинче концертмейстерта ӗҫлет. Вӑл «Манӑн пурнӑҫ ӗҫӗ» культурӑпа ӳнер номинацире ҫӗнтерчӗ. Хӗрарӑмсене темиҫе ушкӑнра чысларӗҫ. Конкурса пурӗ 50 ҫын хутшӑннӑ. 12-шӗ тӗрлӗ наградӑна тивӗҫрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсем тата парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Ҫак конкурса хутшӑнни питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн эпир килте ачасене пӑхса, килте ҫурта тирпейлесе ларма анчах мар, хамӑрӑн ҫӗршывра пулса иртекен мӗнпур обществӑлла мероприятисенче те, спорт хутшӑнӑвӗсенче те питӗ активлӑ пулма пултаратпӑр. Правительство ҫуртӗнче цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерствин коллеги ларӑвӗ иртрӗ. Унта Чӑваш Енри теле, радио тата хаҫат-журнал ертӳҫисемпе редакторӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Тӗлпулура пӗлтӗрхи хыпарлав ӗҫне пӗтӗмлетсе кӑҫалхи тӗллевсене пурнӑҫласси пирки сӑмах пычӗ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура хӑйсен ӗҫӗнче пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвакан чи хастар журналистсене те чысларӗҫ. Вӑл йышра пирӗн ӗҫтешсем те пулчӗҫ. Телевиденире тӑрӑшакан Вероника Павлова корреспондента Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫ пулнине ӗнентерекен сертификат пачӗҫ. Алексей Енейкин корреспондент вара Чӑваш Ен террора хирӗҫ республика конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Вӑл хатӗрленӗ фильм телевиденипе кӑтартнӑ чи лайӑх материал тесе йышӑннӑ. Ҫак конкурсрах радио корреспонденчӗ Ирина Паргеева ҫӗнтерӳҫӗ дипломне тивӗҫрӗ. Ҫавӑн пекех Николай Мулянов корреспондента ятарлӑ парнепе чысларӗҫ. Пирӗн пуласлӑх туслӑхра фильма эпӗ Чӑваш киностудипе пӗрле ӳкернӗ. Тӗп тӗллев ӗнтӗ вӑл хальхи лӑпкӑ саманана пӑсас текен ҫынсем пур тӗнчере. Уйрӑмах тӗрлӗ радикаллӑ шухӑшсене пӑхӑнса вӑрҫӑ-харҫӑ тӑвас текенсем террор, мӗнле террорсем пулаҫҫӗ ҫавсене пӗтӗмпех кӑтартас терӗмӗр халӑха. Уйрӑмах ҫитӗнекен ӑру патне ҫак шухӑша ҫитермелле, ҫамрӑксен пӗлмелле, мӗнле вӑл паха япала, халӑхсен хушшинчи туслӑха упрасси, пӗтӗмпех-пӗтӗмпех ҫак япалана ҫутатма тӑрӑшрӑмӑр. Питӗ савӑнатӑп ҫапла хакланӑшӑн ман ӗҫе. Халӗ реклама, ун хыҫҫӑн Питӗртен Владивостока чупакан чӑваш каччипе паллаштарӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр. Валентина, и все-таки я не понимаю твою логику. Акция от компании «Потолки-21». Сколько квадратных метров заказал, столько процентов скидки в подарок. Какая еще логика нужна? Телефон 684 222. Все и сразу! В корпорации «Центр». Скидки до 10 тысяч рублей. На стиральную машину Samsung скидываем 5500. На смарт-телевизор Samsung целых 7 тысяч. А еще даем скидку на любой второй товар сразу. 6 марта в Маленьком театре народная артистка России Татьяна Васильева. Приходите, буду рада вас видеть. Телефон для справок 670001. Вы планируете свадьбу? Парк-отель «Лента» приглашает вас в романтичное Заволжье. Красивая природа и свежий воздух, свадебный шатер на 160 человек, незабываемая выездная регистрация, размещение гостей от 2 до 50 человек, отдельный дом для молодоженов, летняя веранда, сауна и беседки с мангалом. Парк-отель «Лента». Все для вашего торжества. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Организации требуются рабочие на строительство газокомпрессорной станции. Телефон 8 902 287 77 80. За здоровьем приезжайте в санаторий Салампи. Отдыхайте с пользой, кушайте с аппетитом, лечитесь с удовольствием. Пенсионерам и детям скидки. Звоните 73 73 43. Компания «Теплэко» – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 киловатта в сутки, высокий КПД. Обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Только сейчас идет акция. Обогреватель «Теплэко» стоит всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу Чебоксары, Гузовского, 14. Телефон 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. Закажи фотокнигу через интернет anteyservice.ru. Доставка по всей России. Легкие и воздушные, изысканные и нежные, как сама весна. Подарите на 8 марта вкусное настроение любимым. Кондитеры Чебоксарского хлебозавода номер 1 подготовили сладкие сувениры. В фирменных магазинах сети «Калач» вас ждут эффектная классика, трогательная ретро и современный авангард. Ощути бесконечную нежность первого праздника весны. Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн актерӗ Василиса Петрова ҫак кунсенче 60 ҫул тултарчӗ. Юбилее халалланӑ уяв театрта паян пулать. Вӑл 18 сехетре пуҫланать. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Василиса Петрова Етӗрне районӗнчи Ванькушкӑнь ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫутӑ ӗмӗтлӗ пӑрчӑкан пек хӗрача вӑтам шкул пӗтерсен артист пулас ӗмӗтпе Мускаври Щепкин ячӗллӗ аслӑ театр училищине вӗренме кӗнӗ. 1983 ҫултанпа Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче ӗҫлет. Хаваслӑ хӳхӗм хӗрарӑмсен чун тарӑнӑшне асра юлмалла сӑнарлама пултаракан сцена ӑстине куракансем Пушар лашинчи Ливади, Ҫӑлтӑр сӳннӗ каҫри Элиме, Юратӑва ҫул парӑр спектакльти Ольга Никитична тата ытти нумай роль тӑрӑх аван пӗлеҫҫӗ. Драмӑри психологи тӗлӗшӗнчен кӑткӑс сӑнарсене те, кулӑшлисене те ӑста кӑтартакан артист пӗрре мар Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсра ҫӗнтернӗ. 2013 ҫулта театр Екатеринбургра иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери фестивальте «Шанель пике» спектакльпе гран-прие тивӗҫнӗ. Унта Василиса Петрова Нина Андреевна сӑнарне вылянӑ. Шайбӑпа хоккейла выляс енӗпе федераци кубокӗн чӗрӗк финалӗ вӗҫленчӗ. Малтанхи вӑйӑра тӗп хулари «Богатыри» ушкӑн Красноярские рыси командӑпа тӗл пулчӗ. Ӑмӑртӑва Шупашкарти пӑр керменӗнче 2000 ҫын курма пуҫтарӑнчӗ. Красноярск спортсменӗсем вӑйлисем шутланмаҫҫӗ пулин те вӑйӑра тем те сиксе тухма пултарать. Хӑнасем малтанах хастар тапӑнса выляни Шупашкар паттӑрӗсене тимлӗ пулма хистерӗ. Пӗрремӗш шайбӑна пирӗн Егор Парфенов кӗртрӗ. Тепӗр гол пуласса вара 15 минут кӗтме тиврӗ. Иккӗмӗш тапхӑрта хӑнасен хапхине харӑсах 4 шайба лекрӗ. Красноярск ушкӑнӗ вратарьне те улӑштарчӗ, апла пулин те виҫҫӗмӗш тапхӑрта Шупашкарсем тата тепӗр 2 шайба кӗртрӗҫ. Пӗтӗмӗшле вӑйӑ сакӑр пӗрре шутпа Чебоксары майлӑ вӗҫленчӗ. Ушкӑнри Станислав Жучин голкипера чи лайӑх вылякан тесе палӑртрӗҫ. Куракансен йышӗнче республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Олег Николаев та пулчӗ. Пирӗн хоккеистсен малта еще малалла еще питӗ нумай ӗҫ тумалла. Ҫавӑнпа та ҫак ҫул ҫинче эп вӗсене ӑнӑҫу сунасшӑн. Хавхалану вӗсене ҫак ҫула иртсе пыма ҫиттӗр кӑна мар, тата нумайланса пытӑр. Енчен те пирӗн команда, пирӗн Чӑваш Республики автономи ҫӗршывне ылтӑн медальпе ҫӗнтерсессӗн, вӑл пире валли питӗ пысӑк парне пулать. Чӑваш Ен каччи Питӗр хулинчен Шупашкара пӗр уйӑхра чупса ҫитнӗ. Максим Егоров Курмыш ультрамарафонец Владивостока ҫул тытать. Ҫавӑн пекех спортсмен Японире иртекен Олимпиадӑра пулса курма ӗмӗтленет. Хастар каччӑпа Елена Дмитриева тӗл пулчӗ. Максим Егоров паян ҫула тухма хатӗрленет. Тӑван тӑрӑхра вӑл пӗр кунлӑха кӑна чарӑннӑ. 29 ҫулти каччӑ уйӑха яхӑн ҫул ҫинче. Вӑл Питӗр хулинчен Владивостока чупса ҫитме тӗллев лартнӑ. Пӗтӗмпе ҫур ҫулта 10 000 ҫухрӑм парӑнтармалла спортсменӑн. Унтан яш Японие ҫитме палӑртнӑ. Максим спорт сукмакне мӗн пӗчӗкренех такӑрлатма пуҫланӑ. 10 ҫултанпа вӑл ҫӑмӑл атлетика енӗпе тӗрлӗ ӑмӑртӑва хутшӑнса тӑтӑшах малти вырӑнсене йышӑннӑ. 2016 ҫулта пӗрремӗш пысӑк дистанцие 21 ҫухрӑм парӑнтарнӑ. Унтан тата пысӑкрах спорт ҫитӗнӗвӗсем пирки ӗмӗтленме пуҫланӑ каччӑ. Эп самый нумай 42 чупса. Что чупсасына? Ну, соревнованиесенче. Этот, Питерда пурӑннӑ вӑхӑтра, ну, Питерда как раз пурӑннӑ вӑхӑтра чупма пуҫларӑм та, ҫав полумарафон, марафонсене, 21 хӗр-иккӗсене. Кайран, ну, сахалтарах пулса кайрӗ мана, ӑнланмарӑм, конечно. Шӑмшак ан ыраттӑр тесе чупас умӗн тӗрлӗ хускану тума тӑрӑшатӑп, каласа парать Максим. Хӑйӗнпе пӗрле вӑл ҫула пӗр кутамкка илет. Унта улӑштарса тӑхӑнмалли тумпа кроссовки кӑна. Максим кунне 30-60 ҫухрӑм парӑнтарать. Ҫул хӗррипе чупма тӑрӑшать. Йывӑрлӑхсем ҫанталӑкпа кӑна ҫыхӑннӑ. Уйрӑмах юрлӑ-ҫумӑрлӑ вӑхӑтра питӗ кансӗр. Йывӑрлӑхсенчен ҫанталӑк кӑна ларнӑ. Мана чарма пултарать что. Уразам йӗпенсессӗн ытлашши нумай чупаймастӑн. А так хамӑн организм ҫитӗять вроде веҫех, чупият. Марафон вӑхӑтӗнче Максим хӑна ҫурчӗсенче тата тус-юлташӗсем патӗнче ҫӗр каҫать. Хӑш-пӗр хулара вара ӑна пӗр шухӑшлӑ спортсменсем кӗтсе илеҫҫӗ. Хӑш-пӗр хуласене малтан машинпа ветер тухса кайнӑ пек чарӑнса кайман. Ахаль чупса пыран та, если интереслӗ вырӑнса пуртӑкин, чарӑнса фотографи тӑвап. Если каҫхине вӑй юлсассӑн, хӑш-пӗршне, ну, ҫаврӑнса тухма та юрать. Тверь хулинче вот мана ачасем кӗтсе илчӗҫ чупаканнисем. Унта кӑштах чупсах, Тверь урлӑ кӑштах чупса илтӗмӗр те центрта, кӑштах кӑтартрӗҫ мана. Тӗрлӗ енлӗ аталаннӑ каччӑн ӗҫӗ спортпа ҫыхӑнман. Вӑл Питӗр хулинче инженер-механикра тӑрӑшать. Анчах та мӗн пӗчӗкрен сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллаканскер паян та чупма юратать. Хальлӗхе чӑваш каччи графикрен кӑштах юлса пырать. Ҫав-ҫавах Максим Владивостока палӑртнӑ вӑхӑтра ҫитме шанать. Хӑйӗн тӗслӗхӗпе хастар ҫамрӑк ыттисене те ҫунатлантарать. Чунри ӗмӗтсене кашнин пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшмалла, тет вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Янгалакова. Малла ҫанталӑк ҫинчен эпир вара сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Эфирта ыран 9 сехетре тӗл пулӑпӑр. Чипер юлар.